Bagmani chini block committee BJP ni wngwi boni advisory committee ni member bo tini oro sokphaikha BJP miya soi voter oro Kilani bo kwrwi. Chini ni program paimani loge phano chini block committee Tipra Motha tei block committee YTF tei oro Kila regional ni adong songno ang request ma khaio je chini samung je chini tangjakno chwng srai srai khaiwi jagao phusok rwmani pore chwng norokni joto kha baksa khaiwi oroni kono laibainai. Hani bangwi block committee Tipra Motha YTF tei oro Kila regional ni joto adong songno ang koibo chini samungno joto srai srai khe paimani pore chwng oroni sari laibainai. Jotono hambai tei bo chini hatok hapani phainai takhuk okra bukhuk okra bubagrani sengkrak sengkraijwk songno kaham kwrwng khaiwi bubagrani kok kahamno nogo thang bujogwi jotono Ishwar Bhagwan ni asirwad nogo kaham kwrwng khe sogwi chini bubagrani kokno nogo nogo joto pilai baijadi hinwi norokni thani o kobokmung narwkjago. Jotono hambai. Omo hai kheno chwng bwskango teibo joining program kotor khainai, mega joining. Tak chini senior sir song, Rothindra sir song tongo, chini block secretary Jacob sir song tongo, block bai miliwi no chwng bwskango chini Tipra Motha Kila Bagmano chwng je khe phano BJP yakni segwi nanai, omo chini commitment, omo chini uansukmung. Hai hwnwi no sara Tripura o nai tongnai no ta tongsidi, chini loge tabuk jotono phaibaidi, bubagrani loge phaibaidi, chini thansani khorango phaibaidi, bwswk jora charwi no ani kok kisa samano pai hambai. Belai kheno hambai chini media nai tongnai tabuk bukhurokno tai chini social media rokno ang hambai ma rio. Tai chini oro block ni president tongo, tai joto chini CM song phai thangkha. Tini oro mega join program khai mang. Kaisa kokno khwna chini Dewanbari VC ni under o chini Kuar Khapar kami bai Rotha kami o chini Kila block TWF ni netritwe borokni naikolma bai kaisa rally khaijaknai. Hani bagwi chini joto central district TWF khaijaknai block regional ni wngwi je oro jagao chini khwnani rally khaimani bwrwi bodolni je chini rally o oro chini YTF rok bo chwng joto Tripura bo chwng chuba laiwi chini program no daitini 8ta o chini gathering wngnai. Hani bagwi joto phaimani bagwi norokni thani o kobokmung narwkjago. Asa sawi ani kok mwthangkha joto lukurokno Maharajani khorangno khwnawi phaibainani bagwi ang koijago, hambai.